когда зовешь, в час, когда ты ждешь, расправляю два крыла я жива. Я в твоих глазах. Үмүтчүлөрүн курдук, арыы дьэрэкэ халлаан курдук, көннөрүүлээх кыымыс курдук, көҥүл саҥа кыымын курдук, дьоллоох саата кыргыттар, чороох кутаҕа таастылар, ойуу дьарҕа тиирэн сэлэр, оһо бүттэ кирдилэр. Сыымар сирдиктар чараннарылар, Аан дойду сүүрдэр күүс Сүүрдэр күүскэ Сүүрдэр күүскэ арман үҥкүүтэ. Павлова Маргарита Егоровна диэммин, төрүт олохтоох Ытык Күөлбүн. Ытык Күөлгэ Алампа аатынан Ытык Күөл бастакы нүөмэрдээх орто оскуолатыгар учууталынан үлэлиибин, оҕолору үөрэтэбин. Хаһан даҕаны ыллаан да көрбөтөҕүм, дьиэбэр да ыллааччым суох этэ, оннуттан бу Сайыына кэлэн биһиэхэ наһаа үчүгэйдик били куоласпытын аһан ырыа кутугар киллэрэн ырыабытын булбут. Оттон дьон ырыаны киһи ыллыырын сэҥээрэрэ наһаа үчүгэй буоллаҕа дии. Ол аата ыллаабыт ырыам дьоҥҥо сэҥээриллэн ытыстарын таһынан үөрэллэр-көтөллөр буоллаҕа дии. Оттон инникитин бэйэм ыллыыр баҕалаах бу сыанаҕа күүстээх анаабын ылынаммын таҕыстым. Уруккаттан баҕарар этим гынан баран олох миэхэ куолас суох этэ. Ол куоласкаттан бу сайына сырда таҥартан кэлэн биһиэхэ тыыны араас көрүҥнэригэр үөрэттэ. Ол үөрэппитэ олох наһаа үчүгэй. Хас биирдии киһи ити курдук тыынара буоллар, оттон киһи барыта ыллыан сөп эбит дии санаатыбыт. Сайына наһаа үчүгэй ис санаалаах, дьоҥҥо барытыгар үтүөнү баҕарар кэрэ киһибит. Бу курдук өрүүтүн сырдыы, сырдыгынан сыдьаайа сырыт, муннаттан эйигин таптыыбыт, наһаа сөбүлээтибит. Онно бу курдук үөрэххин өссө даҕаны ыыта тур, өссө даҕаны элбэх үөрэнээччилэр диэн баҕа санаабын этэбин. Доруобай буол. Дьэ, солун баҕайы бырайыакка олох. Бырайыакка кэлэн турабыт, астынныбыт аҕай. Сайынаны ырыһыт быһыытынан билэр этим инники. Онтукайым буоллаҕына вообще олох киэҥ далааһыннаах үлэлээх-хамнастаах эбит. Уонна бу бэйэтэ да этэринэн Таатта иһигэр олох бастакы хапсаҥа туоҕу бырайыагын олоххо киллэрбит Тааттаттан. Онтон наһаа үөрдүм уонна Эрдэ бэлэмнии сылдьарын истэн бараммын, кимнээҕи бэлэмниирин, кимнээҕи дьарыктыы сылдьарын истэн, көрөн бараммын, уопсайынан наһаа улаханнык интэриэһим олох бу диэки хаһан буоларын кэтэһэ-кэтэһэн бүгүн дьэ олох наһаа үчүгэй киэһэни хайаатар даҕаны бэлэхтиигилэр диэммин кэлэн турабын уонна ону дакаастаатылар даҕаны. Хаһан даҕаны сыанаҕа таххыбатах дьоннор вообще киһи Отон биир дойдулаахтаргын көрөн да сорохторун билэҕин, сорохторун бииргэ да алтыһаҕын. Билэр балаан кинилэр уонна сыанаҕа хайдах курдук тупсан, вообще бары олох наһаа олох киһи даже киһи кинилэр аттыларыгар буолуоххун баҕарар гына таҥнан, симэнэн, киэргэнэн, бэлэмнэнэн, астынан, үөрэн-көтөн аҕай кэллилэр. Ол курдук оннук туохтук өрө көтөҕүллүүлээхтик тахсалларыгар бу ыытааччы, тэрийээччи Сайыына наһаа үчүгэйдик үлэлээбит компаниятыгар олох. Чуосанан төгүрүччү киһини арыйарыгар, кини туох талааннааҕын таһаарарыгар көмөлөһөр наһаа үчүгэй бырайыак эбит. Онон кытаатын, инникитин маннык бырайыактарга кыттын, поддержкалаан, дьоҥҥутун-сэргэҕитин ыҥырын. Тааттатааҕы эрэ сокуоннай саастарын ситэ илик оҕолору чөлүгэр түһэрэр киин салайааччыта Дедюкина Елена Николаевна диэммин. Бу күһүн алтынньы ыйга арай биһиги үлэһиппит Лена Дмитриевна бу салайааччыны солбуйааччы, стационарнай отделение заведующая биир саамай идеялаах үлэһиппит арай эттэ. Елена Николаевна Сайына Саҥа тыын диэн проегынан кэлэр үһү Харбалаахха ийэлэри кытта үлэлэһэр бу ийэ күнүнэн декада аһыллыбыт эбит. Ийэ күнүгэр аналлаах декадаҕа кыттыына ыла Харбалаахха кэлэр эбит диэн. Онно буоллаҕына кини бу олох ыарахаттарыгар түбэспит мунчаара сылдьар ийэлэри иҥин бу сыанаҕа таһарга бэйэтин ис туругун бөҕөргөтүүгэ эмиэ үлэлэһэр эбит диэн бастакы бырайыагын холонон көрөр эбит диэн. Онон биһиги биһиги кииммит учуотугар турар ийэлэрбитин кытта үлэлэһэргэ туохтуохха эмиэ кыттыһыахха наада эбит диэн. Биһиги тэрилтэбитинэн эмиэ формула успеха диэн преображение диэн социальный проектаахпыт онно Ромучук бэйэбинэн кытта тэҥ түбэһэр курдуктар онон кинини кытта маннык тэҥҥэ бииргэ хайыыр эбиппит диэн Лена Дмитриевна олох просто иилэ хаба тардан ылан ити проекка Харбалаахтан саҕалаан үлэлэһэн социальнай партнердары биһиэхэ куруутун социальнай партнердар биһи проектарбыт үрдээнньэ кытталлар. Ол курдук Чупрова Ульяна уонна Анжелика Тарасенко буоланнар бу парикмахер кыргыттар көмөлөһөннөр Харбалаахха олох эрдэн тиэннэр наһаа үчүгэй проекка кыттаннар. тиийэн кэлбиттэрэ. Онтон Сайына Ытык Күөлгэ кэлэн эмиэ бу бырайыагын салгыыр үһү диэбиттэригэр дьэ биһиги эмиэ бэйэбит ийэлэрбитин кытыннарыахха диэтибит сөп. Инньэ гынан бүгүҥҥү проекка бүгүҥҥү проекка биһиги биир коллегабыт бэйэбит коллегабытын көрөммүт наһаа үөрдүбүт, наһаа астынабыт олох наһаа даҕаны үчүгэйдик ыллыгын хаҥа иһиттибит. Вообще наһаа соһуйдубут уонна олох суперзвезда диэн санаатыбыт. Онтон бу бэйэбит ийэлэрбит буоллаҕына кинилэр төһөлөөх санааҕа онооҕо ыллара сылдьаллара эбитэ буолуо арааска барытыгар ыарахаттарга сылдьар бириэмэлэр. Ону бу бырайыак саҥа тыын диэн кырдьык кинилэр олохторугар саҥа тыыны киллэрдэ диэн бу сайынаҕа олох барҕа махталбыт улахан. Тоҕо диэтэргин биһиги кинилэри кытта үлэлээммит сороҕор били наар биир дьонтон хайылар халҕалар буоллаан дии. Онтон бу саҥа тыыны аҕалан сайына бу олох наһаа олох диэххэ Саҥа тыыны киллэрэн, кинилэргэ олохторугар саҥалыы харахтарын арыйан барда диэтэхпитинэ олохон омнобут буолуон. Онон бу наһаа сырдык санаалаах, күүстээх ити Клим Федоров эппитин курдук иччи кыра киһиэхэ наһаа да күүстээх энергия, күүстээх санаа баар эбит. Онон биһиги Эрэл киин аатыттан барҕа махтанабыт уонна бу бырайыак манан бүппэккэ өссө салҕанарыгар баҕарабыт. Мин Алгыстаана диэммин, Ытык Күөл олохтооҕунабын, Сатабыл оҕо имитин дьиэтин салайааччыта буолабын. Бу сайыны проегын истэммин, бэйэбэр туһалаах буолуо диэммин дьарыктана кэлбитим. Уонна кырдьык даҕаны оннук эбит. Биһи олорорбут тухары сатаан айахпытын атан торҕоон таһаарбат эбиппит, сатаан тыыммат эбиппит. Киһи сатаан тыынар буоллаҕына уһун үйэлэнэр уонна буор кута бөҕөргөөн, ийэ кута чөллөнөн, дьоллоохтук, сыргылаахтык уһуннук олорор кыахтаах эбит. Бу дьарыкка тыыныы араас көрүҥүн барытын үөрэттибит. Ол курдук бэйэм туһаммытым диэн мин манна кэлэммин куруутун төбөм ыалдьар буоллаҕына билигин бу нэдиэлэ кэнниттэн ол сүттэ диэн чахчы этэбин. Уонна хаһан да ыллаабатах киһи бу айахпын арааран, дорҕоон таһааран сыанаҕа таҕыстым. Онон уһуйааччыбар, күндү киһибэр Сайынаҕа махталбын тиэрдэбин. Кини бу проега үүнэ-чэчирии, дьоҥҥо-сэргэҕэ туһалыы туруо диэн эрэнэбин. Махтал! Мин аатым Оксана Андросова. Бу Сайыына биһиэхэ Таатта улууһугар кэлбитэ наһаа үчүгэй. Кини Тыын ыллаа диэн социальнай бырайыагынан биһиги ыҥырыллан кэлэммит сүрдээх үчүгэйдик, түмсүүлээхтик, сүүрбэ буоламмыт дьарыктанныбыт. Сарсыарда аайы эһэттэн аҥаарга эппитин-сииммитин эрчийэн, өйбүтүн-санаабытын бөҕөргөтөн, куппутун-сүрбүтүн ырааһырдан олус үчүгэй, тэтимнээх, эмиэ даҕаны ардыгар бытаан, эмиэ даҕаны долгутуулаах хамсааһыннары оҥорон биһигини тыынарга үөрэттэ. Сайыына биһиэхэ тугу биэрдэ? Кини учуутал, маастар быһыытынан олус үрдүк таһымнааҕын, өй-санаа үрдүк чыпчаалын ситиспитин, кини киһини өрө көтөҕөр, санаатын түһэрбэт, үрдүккэ сирдиир, ырааска ыҥырар үтүө санаалаах киһи буолар. Мин Сайыынаны куйаар эрэ нөҥүө билэр буоллахпына, билигин олох чугастан бу аттыбар баар курдук куруутун киһини киһи санаатын көтө өрө көтөҕөр ураты дьоҕурдаах. Кини үрдүк таһымнаах учуутал буоларын бэйэм биллим уонна киниэхэ махталым муҥура суох. Раиса Маркова диэммин, Тааттабын, биэс оҕолоохпун. Бу ырыаһыт, учуутал, уһуйааччы Сайыына кэлэн биһиги хаһан да сценаҕа итирдик хахалыы даҕаны омуктуу да ыллаабатах дьон бэйэбититтэн соһуйдубут уонна устунан саха омук наһаа талааннаах эбит. Уонна Сайыына үөрэтэр ньымалара уонна бэйэтэ духовнаһа наһаа үрдүк эбит киһи өйө санаата ырааһырар. тыла-өһө байар, үүнүөн-сайдыан баҕарар уонна киһи бэйэтэ билбэтин арыйар эбит. Киһи чахчы киһи бэйэтин билбэт эбит. Мин холобура пенсия тахсыахпар дылы уонтан таха бу сиэннэрдээх буолуохпар диэри итинник ыллым диэн түһээн да көрбөтөҕүм. Уонна ити үчүгэйкээн баайы кыргыттарбыт тахсаннар олох бастаан билсэ диэн кэлбиттэрэ. Мэнээх диэбит курдук. Онтон олох ыллар, ылларан истилэр. Ол курдук кини бэйэтин дорҕоонунан тыыныы наһаа кириэник тыыныы ньымата пранаяма дыхание пранаяма тыыныы диэни холобура биһи истэбит билэбит кини була бэйэтин көрүүтүн аан дойдуну кэрийэ сылдьан олох тупсарынан баран ити бырайыагар бэйэтин көрүүтүн киллэрбит Сайына биһиэхэ Тааттаҕа кэлэ турдун уонна ити курдук нэһилиэнньэҕэ сылдьан ыраах баҕайы нэһилиэктэргэ саһа сылдьар уолаттары, кыргыттары, кырдьаҕастары, эһэлэри, эбэлэри булан ыллатарга уонна маннык туох диэххэ сөбүй бу киһи дорҕоонунан ыллыыра, сыанаҕа ыллыыра эрэ диэн буолбатах эбит. Бу дорҕоону хатаан туттаҥҥын эн бэйэн бэйэҕэр көмөлөһөҕүн, бэйэҕин арыйаҕын уонна чэгиэн чэбдик буолаҕын. Ордук билигин саҥа ыарыылар бааллар. Ол хаҥа ыарыылары биричиинэтэ тугуй, төрдө-төбөтө тугуй, хайдах гыннахха ол ыарыыны кыайыахха сөбүй диэн быһаарар эбит. Инньэнэн буолаана хаха сирин барытын кэрийдин. Хаха сирэ барыта сайынаны күүтүөҕэ. Зинаида Николаева диэммин Тааттаҕа олоробун. Мин оттон былыр-былыргыттан сыанаҕа соҕотоҕун суолулукпун баҕарар этим. Онтукам бүгүн туолбутуттан дьоллонон турабын. Уонна оттон аудитория, көрөөччүлэр бары истин баайылар, бары киһини өйөөтүлэр, инньэ намын нааныр тиийэрдим уонна астынным. Онно дьаннанным. Тыыҥҥын биир мүнүүтэ уһаттахына эн ыарыын барыта сыйа-баайа суох буолар диэн, ол иһин мин ону уже мантан ыла уже мин киниэхэ аттан сылдьыбытым ыраатта, ыарыы кэмигэр аллаайын дьарыктаммытым. Уонна ол иһин билэбин уруккаттан, сөбүлүүбүн ол иһин өссө тутан туран лаппыйаарыбын кэлбитигэр сылдьыбытым уонна элбэҕи туһанным. Саҥа тыын диэн проега элбэх киһиэхэ туһалаата быһыылаах уонна туһалыа даҕаны өссө күүскэ кини бурдук сахатын сиригэр, дьонугар-сэргэтигэр саҥа тыыны киллэрэ турдун, ыллыан баҕалаах гынан баран кыайан аһыллыбакка сылдьар дьоннору үөһээ таһаардын диэммин этэбин Сайынаҕа уонна бу биһиэхэ Тааттаҕа кини аан бастаан кэллэ, онно бу кэлэн биһини наһаа сэргэхситтэ, биһи бары үөрэ-көтө сырыттыбыт уонна наһаа астынныбыт, махталбытын этэбит уонна өссө даҕаны үүнэ-сайда турдун диэн бэйэм алгыспын тиэрдэбин. Үтүө күнүнэн, мин Туяра Куприянова диэммин. Онно биһиэхэ бүгүн олох саҥа бырайыак, саҥа тыын биһи нэһилиэкпитигэр кэллэ. Биһи бары нэһилиэк олохтоохторо олуһун диэн сэргэхсийдибит, үөрдүбүт, күттүбүт. Бу сахабыт сиртэн биир чаҕылхай артыыһа кэлэн биһиэхэ бу дьоммутугар-сэргэбитигэр бэйэтин опытын үллэстэн, бу бырайыагы олоххо киллэрэн, бастакытын Таатта улууһугар бу үбүлүөйдээх сылга кэлэн бу бэйэтин опытыттан үлүссүбүтэ наһаа үчүгэй, биһиги наһаа үөрдүбүт. Уонна бу бу бырайыак кыттыылааччылара сайына кэнниттэн бу кэрэҕэ, сырдыкка тардыһаннар, бу талааннара арыллан, өссө даҕаны маннык үүнэн-сайдан иһиэхтэр диэн тус бэйэм эрэнэбин уонна Сайынаҕа үлэтигэр үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри баҕарабын. Онно барыгытар суолгут арыллан истин, талааҥҥыт өссө даҕаны үүнэн-сайдан чэчирээн истин. Мин эдэр кииҥҥэ үлэлиибин. Оҕо реабилитационнай кииҥҥэ, эрэл диэҥҥэ. Онно буоллаҕына иитээччи көмөлөһөөччүтэ буолабын. Уонна мин үлэһиттэрим манна наһаа күүс-көмө буолбуттара. Кинилэр буоллаҕына Сайына, Сайына проегын олус күүскэ үлэлэтэ сылдьаллар этэ. Уонна миигин ыҥыран ылбыттара. Мин дьиҥэр отпускаҕа баар этим. Уонна ыҥыран ылбыттара. Уонна давай олох кыттан ис, ылла, эн хайдах эрэ чэ ыллыан, ыллыан, сатаан ыллыан этэ диэн итэҕэйбиттэрэ миэхэ. Ону мин буоллаҕына. ыллаабатаҕым. Манна буоллаҕына үксүн отон дьоҥҥо барытыгар дьон барыта ыллыыр диир Сайыына. Ол ата буолаата кини ыллаатаҕына дууһата дууһата арыллар диэн. Хас биирдии киһи оттон дууһалаах буоллаҕа дии. Онтон ыллаатаҕына кини дууһата арыллан оччоҕуна диэн ырыа тахсар эбит. Онтон били сорох дьоно ыллаабат буоллахтара дии. Онно били ол дууһаларын ону кистээн кэһэллэр эбит. Сайыына үчүгэй баайдык кини наһаа үчүгэйдик барытын кэпсиир, киһи истэн олоруон курдук. Мин аатым Елена Алексеевна. Ытык-Күөлгэ олоробун. Атын бэйэм ыллыыр талааннаах эбиппин дии санаатым. Ыллыырбын сөбөбүт дии санаатым. Бэйэм ансаамбылга ыллыырдьыбытым, ыллаабытым. Оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан ансаамбылларга ыллыырдым. Дьоннор манна бу проекка артахтарына кинилэр арыллаллар. Уонна отон ыллыыр дьоҕурдаахпын диэн билинэбин. Сайынаҕа баҕарыам этэ алмаас кытаанах доруобуйаны уонна элбэх-элбэх маннык өссө элбэх ырыалары таһаардын уонна куруутун наар маннык дьоҥҥо көмөлөһө сылдьара олус үчүгэй. Мин аатым Эверстова Саргылаана Иннокентьевна диэммин Таатта Ытык Күөлтэн сылдьабын. Бэйэм 32 аастаахпын. Мин бу проекка сылдьан, оттон элбэҕи биллим, көрдүм. Ыллаабат бэйэм бастакы сыанаҕа тахсан бастакы холонуум диэхпин сөп. Онно Сайынаҕа этиэм этэ өссө даҕаны инник үлэлии, оҕолору үөрэтэ турарыгар, онно бу кэлэн биһиэнэ дьарыктаабыккар, сыанаҕа таһаарбыккар, оттон махталбытын тиэрдэбит. Марков Алексей Алексеевич диэммин Таатта улууһун Ытык Күөл кинигэр олоробун. Бу биэсэргэ улаана биһи эбээбит кытынна Маркова Раиса кини хассыаттан хадыра эмискэ баайы сообщениялары ыытан биһини соһутта даҕаны үөттэ даҕаны киэһэтэ буолун даҕаны улахан баайы тоққа түбэстибит. Бу проект улаана мин хаҥа көттүм манныгы атын омук дойдуларыгар телевидениеҕа инстаграм көрдөххө бааллар онтон биһи холобура саха сахатытыы буолар буолаа дии холобура бу именно чопчу саха дьонугар бу нэһилиэккэ олорор дьоҥҥо туохтарын талааннарын арыйар тугу эрэ истэриттэн эмискэ арыйата курдук көтөрүллэригэр ханара ол омукка көмөлөһөр уонна тур бастакы хардыы дуу үс хардыыны биэрэр дуу балайык авторыгар сайынаҕа диэбитэ курдук холобура проектар хаһан баҕарар тутанна табыллыбаттар биирэ. Ону хатар маннык кытагыл подход буолханана хас биирдии маннык бэйэтэ маннык тэрийэргэ эмиэ нюанстардаах буолар. Онтон таба тайанан табыллыы баар буолуон наада. Онтон дьон эмиэ үөрүүтэ сахабыт сиригэ, сахабыт дьонугар үөрүүнү-көтүүнү маннык санаатын көтөҕөр бачча быгархан кэллэ. Кэһэнэн Сайыына диэн ааты аан бастаан биһиги олох куйаар нөҥүөрэ истэр буоллахпытына, Ытык Тааттаҕа кэлбиккинэн ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит уонна бу социальнай тыын ыллаа диэн саҥа бырайыак толкуйдаан тус олоххор уонна бу дьиҥ олоххо киллэрбиккинэн Сүрдээҕин махтанабыт. Онон эн бэйэҥ санааҕар туох бу бырайыагын аан бастаан хайдах толкуйдаабыккыный? Мин оттон бэйэм эмиэ оҕо сылдьан төрөппүттэрим холобур адьахай талааннаах дьоннор. Ол гынан баран кинилэр бэйэлэрин сыалларын Кинилэр кыахтарын туһамматахтарын мин билэбин. Холобур, мин аҕам олус талааннаах саксофонист, кларнетист, джаз музыкана, ийэм дирижер-хоровик, бэйэтэ хор тэрийбитэ. Ол гынан баран мин санаабар кинилэр кыахтара өссө улахан, өссө да элбэҕи ситиһиэхтэрэ диэн саныыр этим мин. Олоҕум тухары. Онтон билигин кинилэр хада эрэ кинилэри көрөн тураммын билигин кинилэри сыанаҕа таһарааччыбын. Бу кэлин сылларга. Ол да буоллар мин бу сыанаҕа кинилэри көрүөхпүн олус диэн баҕарбытым. Бу ол онтон ыла дуу хайдах дуу хада эрэ ситэри табыллыбатах өттүбэр аймахтарбар да баар, доҕотторбор да баар. Осенан онтон оннук харахпын хадара киэҥник арыйаммын, кулгаахпын өссө арыйаммын көрбүтүм хас элбэх киһиэхэ оннук эбит. Ситэри бэйэҥ талааҥҥын арыйбатаххын буолуоххун диэн. Ол иһин он туран бэйэбин ол бэйэм олохпун көрбүппэр мин өр да үөрэммит эбиппин. Бу сыллар тухары үөрэнэн таҕыстым. Ыллыырга, тыынарга, доруобай буоларга, бэйэм ааппын ааттатарга өр да үөрэнним. Онтон санаатым, тоҕо киһи өр баайыннык үөрэниэхтээй? Онтон дьэ хадара санаан тураммын, киһи кылгас кэмҥэ талаанын барытын арыйар эбит диэн. Итинник методиканан эмиэ үруйэммин, интириэргээммин уруһуйдурга эмиэ үөрэппиттэрэ түргэнник. Омук тылын үөрэтэргэ эмиэ үөрэппиттэрэ. Ол иһин хадара ырыаҕа тоҕо сыл сыллар тухары өр үөрэниэхтээхпиний диэн ыйытыы киирбитигэр мин ээ уох киһини хада эрэ маннык көҕүтэн биэриэххэ наада. Санаатын көтөхтөххүнэ киһи барытын кыайар кылгас кэм иһигэр. Ол иһин көрдүүччү бу айах күн иһигэр, үс күн иһигэр сыанаҕа тахсар диэн мин санаабар рекорд дьаһаныыбын. Мин мин рекорд. Мин олох дьиҥинэн итэҕэйбэтэҕим бэйэм. Эмиэ долгуйбутум, эмиэ наһаа ханна эрэ хас кыттыыны ылбыт киһиэхэ мин долгуйбутум, бэйэм олох балтым, эдьиийим кэриэтэ сыһыаннаспытым. Ол иһин хайдах маннык кылгас кэмҥэ мин биирдэ да инник оҥоро иликпин. Ол иһин Таатта бу улууһугар кэлэммин эһиги үрдүк бу маннык санаатын көрөммүн, эһи баҕа санаат күүстээх, эһиги хадыр маннык миэхэ күүс көмө буолаҥҥыт хадыр ол онтон барыта табыллына дии саныыбын. Оттон мин бэйэм эмиэ туох баар маннык үчүгэй таха результат баар буолуохтаах. Холобур, урут инник гастроллуу сылдьан биир күнтэн күн атын-атын нэһилиэккэ сылдьаҕын, күнтэн күн атын ыалга тохтуугун, күнтэн күн программа биир кэм, биир кэм, туох да уларыйбат. Мин онтон сылайбытым. Нууччалыы таха деградация курдук буола ааспыт. Ол иһин миэхэ хада эрэ биир нэдиэлэ мин уруккуттан инник баҕа санаалаах этим. Ол иһин биир нэдиэлэ да буолтун мин кэлэн дьарыктыам этэ дьоннору куолас арыйарга, тыынарга үөрэтиэм этэ диэн мин оннук сири көрдөөбүтүм ыраатта. Результат буолаа дии түмүгэ. Ол гынан баран мин санаабар табылла дии саныыбын. Ол иһин ол дьылҕа диэн эбит. Онно миэхэ мин төһөнөн бу куоласпын арыйбытым, төһөнөн мин бэйэм эрчийэн бу диапазоммун кэҥэппитим, төһөнөн мин олоҕум эмиэ кэҥиир диибин дии. Оннук курдук кэҥээн-кэҥээн мин уже ырыаһыт били таһымтан өссө тахсаммын уһуйааччыга миэхэ ол түбэһэр. Мин бары мин төрөппүттэрим да буоллун, эдьиийим эмиэ бары учууталларбыт. Ол иһин ити киһиэхэ билиини биэрэр ол биһи дьыалабыт.